Lungdamna Lai Siangtho Luka lian 1 a neu 57 pan 66 ciang. Tu-in Elizabeth nau sawh hun tung ta a, tapa khat a nei hi. Topa in ama tungah hehpihna lianpi a lahna a vengte le a tanaute in a zak uh ciangin a lungdampih uh hi. A suahzawh a ni giat ni ciangin naungek vun at dingin amaute hong pai uh a, a min a pa Zachariah tapsak dingin a kisa uh hi. Ahi hangin a nu in, "Hi lo hi, amah John kici ding hi," a ci hi. Amaute in Elizabeth kiangah, "Hih min in na tanaute lakah khat beek om ngei lo hi," a ci uh hi. Tua khit ciangin amaute in a pa kiangah, "Bang phuak nuam na hi hiam?" ci-in khut tawh limlakin a dong uh hi. Zachariah in suanglai khat ngenin, "Ama min John ahi hi," ci-in a gelh hi. Amaute khempeuh in lamdang a sa uh hi. Tua khit phetin Zachariah kam kihong a, a lei kikhahin pau hong kipan a, Pasian a phat hi. A vengte khempeuh lau uh a, tua thu khempeuh Judea mualtung gam khempeuh ah a kizel hi. A za khempeuhte in a lungsim sung uhah ciamteh uh a, "Hih naungek in bangci bang mi hi ding ahi hiam?" a ci uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa khut in amah ompih taktak hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa na tungah phatna om ta hen.